pyaw ai shaning nnan ngu na shawng yawng hkra hte hpe shakram dat nngai. Ya ndai hkying ten daw hta anhte ni sak hkrung lam ningnan ngu ai ga baw hte KBC shingwang kaw na shanglawm nga ai ma ni yawng hkra hte, anhte ni ndai lamang hpe n shanglawm shi yang, shawng nnan e anhte ni na ndai lamang hpe Karai Kasang a lata hta shawng nnan e kyu hpyi ap da ga, anhte ni kyu hpyi la ga. Chyeju Madu, asak Madu, hpan da Madu, Karai Kasang Wa e, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Karai Kasang Wa jaw ya ai shaning ningnan 2021 ning ladaw hpe nang Wa tsawra ai kashu kasha ni hkam la lu saga ai. Chyeju dum ga ai, ya ndai ahkying aten daw hta rai timung, Karai Kasang Wa a chyeju laksan a marang e sha, anhte KBC shingwang kata hta dingni galaw sa wa ai ndai hpung jawng sharin ai lamang, magam bungli ni hpe anhte ni hpang sa wa na re ai. Anhte ni a galaw sa wa lamang shagu hta anhte ni hte arau rai ya nga rit, Karai Kasang Wa gaw kyu hpyi n-gun lagaw la ai. Anhte ni na ndai galaw lamang hta woi awn sa wa ai sha num sha la ni hkumawng shagu a ntsa hta rai timung, dai Chyoi Pra ai Wenyi gaw anhte ni hte arau rai ya nga rit, Karai Kasang Wa gaw kyu hpyi ai. Matut nna ndai online sharin lamang anhte ni galaw sa wa ahkying aten daw hta, yak hkak jam jau ai lam, tingdut ai lam n nga u ga, matut nna ndai online hte sharin ai lamang hta shanglawm nna madat hkam la na rai nga ai nang Wa tsawra ai kashu kasha ni, ma ni yawng a ntsa hta rai timung, ngwi pyaw simsa kabu gara chyeju jaw ya rit, grau nna tang du mangan nga ai hte, ndai lamang hpe galaw la nna, ndai hpe sharin chyin hkaja hkam la let, tinang a sak hkrung hkawm sa lam hta makau grup yin hta, grau nna Karai Kasang Wa ninghtoi hpe jahtoi nna, Karai Kasang Wa hpung shingkang hpe shadan shadawng lu u ga, anhte ni a ndai sharin ai lamang mahkyen mahkra hte hpe n hpang wa shi yang, shawng nnan e dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu mying san gang let shawng nnan e kyu hpyi ap da let hpang sa wa na ga ai law. Amen. Kai taw, anhte shaning nnan shata re majaw, ndai bat na mahkawn ga baw, shaning nnan du sai, ngu ai hpe e, kai yang anhte sara sara num ni hte rau, jawng ma manaw manang ni yawng hkra hte rau shakan ga. Shaning nnan, shaning nnan, bai du wa sai le. Kabu gara yu ngwi hkaw hte, hkap jau hkalup ga. Ngwi pyaw simsa shaning nnan, bai du wa sai le. Ru ya jam jau, myi ru yan hkyen ai lam ni yawng hpe, shaning dingsa, shaning dingsa, hta yawng tawn kau ga. Shaning nnan hte shaning nnan hpe hkap jau la ga law. Shaning nnan hta jinghku ni yawng ngwi pyaw nga u ga. Shaning nnan hta nu wa ni yawng hkam ja nga u ga. Shangai wa sai ma Yesu gaw shaman ya u ga. Anhte ma ni kyu hpyi ya let shakram dat ga ai. Anhte ma ni kyu hpyi ya let shakram dat ai law. Dai anhte jawng ma manaw manang ni yawng, ya mi sha na sara sara num ni hte rau mahkawn ai hpe e, anhte tatut, anhte ga hkrang hte rai na, arau sha chyawm shakawn mat wa ga. Kai! jam jau, myi ru yawn hkyen ai lam ni yawng hpe, shaning dingsa, shaning dingsa hta yawng tawn kau ga. Myit nnan hte shaning lam hpe hkap kau la ga law. Shaning nan hta jinghku ni yawng ngwipyaw nga u ga. Shaning nan hta nu wa ni yawng hkan ja nga u ga. Shangai wa sai ma Yesu gaw shaman ya u ga. Anhte ma ni kyu hpyi ya let shakram dat ga ai. Dai ni anhte sharin ang na Chyum laika gaw, Roma laika daw ba 12, daw chyi 2 re hku re. Ja chyum ga, dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai, sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit na, myit mang lam hpe e nanhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la na hku arawn asam galai nga mu. Roma laika daw ba 12, daw chyi 2 re. Kanau kasha ni, chyawm ma ni hte rau sara hte arau chyawm hti yu ga, ja chyum ga, dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai, sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la na hku arawn asam galai nga mu. Roma laika daw ba 12, daw chyi 2. Anhte tsawra hkungga ai kanau kasha ni, lama mi madun let, nnan a lam hpe i, nnan a sak hkrung lam hpe i, anhte ni chyawm lata chyawm yu na matu sara lama mi madun nna yu yu ga. Dingsa, ndai gaw dingsa, ndai gaw nnan. Rai yang, anhte gara lata na nga jang nnan ngu hpe anhte ra ai. Lahkawng bai yu ga, ngu shaloi gaw, gara hpe la na ta nga jang, lahkawng yan gaw laika buk sha re rai timung, ndai 2021 ni hpe nnan ngu hpe lata la na re. Hpang jahtum langai hpe bai madun na, moi yawng moi, ndai gaw nnan, dai majaw nnan ngu gaw hkrak ai, tsawm ai, ngang ai, hkrak ai re majaw, nnan rai nga ai, masha a lam, mungga a lam hpe mung anhte ni bai madat hkam la wa ga. Tsawra ai hpungjawng ma ni e, ya ndai hkying aten hta myit lawm hkum lawm rai nna, Chyum laika hta na maumwi langai hpe jawm sharin hkam la ga. Ga shaka ningnan hta e, Roma hpyen jau bu tai nna, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai sape ni hpe hkan rim ai, Hkristan ni hpe zingri zingrat ai hpyen jau bu langai mi nga ai. Dai wa lam ni hte, dai wa gaw kadai ta? Jaw ai, Shawlu re ai. Ya ndai hkying ten hta, Shawlu a galai shai wa ai lam hpe atsawm sharin hkam la ga. Shawlu gaw asak 30 ning ram hta Roma hpyen jau bu langai mi re, grai nan magraw grang ai, atsam rawng ai, ning tawn ai hpyen jau bu langai mi re. Shi a hpang hkan ni mung dai zawn sha re, sat gwi ai, nat gwi ai, zingri zingrat gwi ai hpyen ma ni mung shi kaw lu ai. Shawlu gaw Yuda htung tara ni hpe Grai nan hkungga ai, hkan nang hkan sa ai, myu tsaw mung tsaw myit hpring hpring rawng ai hpyen jau bu langai mi re. Hpa majaw shi Hkristan ni hpe sat mayu a ta? Hpa majaw shi Yesu Hkristu a hpang hkan ni hpe hkan rim a ta? Ngu ai hkying ten hta, Hkristan ni law wa ai ahkying aten hta, shanhte a Yuda htung tara ni hpe sa ka-up kau na ngu hpe hkrit tsang ai majaw, shi gaw Hkristan ni hpe hkan sat ai wa re, langai hku na byin tai wa ai. Dai re ai majaw, nawku htingnu ni hpe hkan jahten sharun ai, wan nat ai, Yesu Hkristu a hpang hkan sape ni hpe hkan tam ai, Yesu Hkristu a hpe hkap la kamsham sai Hkristan ni hpe hkan rim taw nga ai ahkying aten re. Damasku mare de sa nna, hkinjawng ni kaw na lakmat hpe la na matu shi sa ai. Hkristan ni hpe htaw Jerusalem de du hkra i, gyit hkang nna, woi sa lu na matu shi dai lakmat hpe sa la ai ahkying aten re. Damasku mare ye n du wa shi ai, du na mahka shana daw ahkying ten hta, akajawng sha, lamu de na nhtoi shi a makau grup yin e htoi nga ai hpe, shi hte shi a manaw manang ni yawng mu lu ai majaw, kajawng ma ai. Jan hta grau sawng ai nhtoi hpe mu ai ahkying ten hta, Shawlu gaw hpa baw byin a ta nga jang, ga de shagung hkup rai na, hkrit gari let nga ai. Dai ahkying ten hta shi a hpyen ma ni mung grai rai na hkrit nga ai ahkying aten re. Dai nhtoi kaw na ga shaga ai nsen hpe yawng na lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw Arami ga shaga ai. Hpa baw shaga a ta nga jang, Shawlu, Shawlu, nang ngai hpe hpa majaw daram zingri zingrat nga a ta, nga nna, Madu Yesu Hkristu gaw Shawlu hpe ga shaga ai. Dai ahkying ten hta Shawlu gaw, Madu e, nang kadai rai nga a ta? nga nna bai san ai. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, Nang zingri zingrat nga ai Yesu wa rai nga nngai. Rai timung, nang rawt u, mare de shang wa u, nang galaw ra ai lam ni hpe ngai matsun na, nga na Madu Yesu Hkristu gaw Shawlu hpe bai tsun ai. Dai shaloi Shawlu gaw hpa baw byin a ta? Shi kajawng mat ai, shi hkrit ai. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai gaw, Roma hpyen la ni sat na si masai ngu hpe shi chye tawn da ai. Rai timung, ya ndai ahkying aten hta akajawng sha rai na, lamu kaw na, nhtoi kaw na rai, shi hpe ating tawk ga sa shaga taw gaw, Madu Yesu Hkristu rai nga ngu hpe shi chye mat ai ahkying aten hta grai nan kajawng, grai nan hkrit mat ai. Mara wa galaw shut sai, asak hkrung ai, hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai sape ni hpe ngai hkan sat nga hka, dai gaw myit malai lu ai. Dai ahkying ten hta shi a makau grup yin kaw na hpyen ma ni mung grai kajawng mat ai. Kajawng ai hte, nhtoi kaw na ga shaga nsen gaw na ai, rai timung, kadai re ngu hpe, kadai n chye ma ai. Shi rawt wa ahkying aten hta, shi hpa n mu lu mat ai. Dai rai majaw, shi a hpang hkan ai hpyen ma ni gaw shi a lata hpe dun rai na, Damasku mare du hkra woi shang wa ai hpe mu lu ai. Damasku mare e nga ai ahkying aten hta, shi hpa n lu ai, hpa n sha ai sha, kyu hpyi na nga taw ai. Dai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw dai Damasku mare kaw e nga ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang man hta e dingman dinghpring ai hku rai nna, sak hkrung hkawm sa ai sape langai mi nga ai. Shi a mying gaw Anani nga re. Madu Yesu Hkristu gaw dai Anani kaw e sa rai nna shingran sa jaw ai. Anani, Anani, ngu shaga ai ahkying ten hta Anani gaw, Madu e, ngai nga nga nngai, ngu na bai htan ai. Shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, hpa baw tsun a ta nga jang, rawt u, Lam Ding ngu ai mare de sa nna, Yuda nta langai hpe sa tam u, dai kaw e Tarshu masha Shawlu ngu ai wa nga ai. Shi kyu hpyi nga na hpe nang mu lu na re. Shi a ntsa e lata mara nna kyu hpyi ya na matu, Madu Yesu Hkristu gaw Anani hpe shingran jaw ai. Dai ahkying aten hta Anani gaw hpa baw tsun a ta nga jang, Shawlu a lam hpe ngai atsawm na yu ga ai. Dai wa gaw Madu Yesu Hkristu a nawku htingnu ni hpe jahten sharun ai wa re, Yesu Hkristu a sape ni hpe hkan sat ai wa re, hkan zingri zingrat ai wa re, hkan rim ai wa re, hpa majaw Madu Yesu Hkristu gaw ndai Shawlu hpe myi bai sam mu shangun mayu a ta, nga na ga san san ai. Shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, hpa n tsun, nang sa u, nang sa u, ngai Shawlu hpe lata da sai. Maigan amyu ni a man hta e mung e, hkawhkam ni a man hta e mung e, Israela amyu masha ni a man hta e mung e, nye a kabu gara shiga hpe htawn tsun na matu ngai shi hpe lata da sai. Nye a sasana magam bungli hta e ap nawng jai lang na matu ngai shi hpe lata da sai, ngu nna Anani hpe shingran jaw ai. Anani mung hpa n tsun mat ai sha rai nna i, Damasku mare de shang ai, ngut jang, Langding ngu ai mare de sa ai, ngut jang, Yuda nta langai na, ndai Tarshu mare na Shawlu ngu ai wa hpe sa tam ai, Shawlu hpe mu ai ahkying aten hta, Madu Yesu shi hpe tsun dat ai hte maren, shi gaw sa ai hte maren, nang, Shawlu hpe bai sa mu ai ahkying aten hta, hpunau Shawlu e, nang myi bai mu lu na re, Chyoi pra ai Wenyi hpring nga u ga. Nang Damasku mare de sa wa ai ahkying aten hta, nang hpe lamu de na nhtoi shadan dan ai Madu Yesu Hkristu ngai hpe shangun dat ai, nga nna i, shi a ntsa e lata mara na akyu hpyi shaman ya ai. De hpang, shi myi bai mu lu ai, ngut jang, myit malai hkalup hkam ai, ngut ai hpang, lu ai sha ai, n-gun rawng wa ai hte, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe, tinang a hkye la Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe masha law law a man hta e, shi htawn tsun hkawm sai hpe mu lu ai. Anhte ya yawng hti nga ai, ga shaka ningnan hta e Chyum laika 27, laika buk 27 nga ai. Dai laika buk 27 hta na laika buk 13 hpe kasa Pawlu ka ai re. Madu Yesu Hkristu a nawku htingnu hpe jahten sharun hkawm ai, Yesu Hkristu a sape ni hpe hkan rim ai, Yesu Hkristu a hpang hkan Hkristan ni hpe zingri zingrat ai sat ai Shawlu gaw, Yesu Hkristu galai shai dat ya marang e, ya ndai kaw mu lu ai Shawlu gaw, Yesu Hkristu a matu kalang mi bai ap nawng daw jau ai kasa langai mi byin tai wa ai. Yesu Hkristu hpe tinang a hkye la Madu majing langai hkrum ai hkap la kamsham rai nna, Yesu Hkristu a sasana magam bungli hta e ap nawng daw jau ai, kabu gara shiga ni hpe htawn tsun hkawm ai, htawng e nga ai ahkying aten hta mung htawn tsun ai, shinggan e nga ai ahkying aten hta mung e htawn tsun ai, masha shagu a man hta e shi kabu gara shiga hpe htawn tsun ai. Htawng e sharen da ai, gyit hkang da hkrum ai rai tim, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe n hkrit n tsang rai htawn tsun ai, kasa Pawlu byin tai wa ai hku re. Dai re ai majaw, tsawra ai hpungjawng ma ni e, Madu Yesu Hkristu gaw masha shagu a sak hkrung hkawm sa lam hpe galai shai ya lu ai Madu re. Anhte makau grup yin hta n hkru n shawp ai hku rai nna sak hkrung hkawm sa chye ai, masu magaw rai nna sak hkrung hkawm sa chye ai, n tara ai hku rai nna masha ni hpe dawdan rai nna sak hkrung hkawm sa chye ai, n hkru n shawp ai masha law law anhte makau grup yin kaw e nga ai. Dai ni yawng hkra hte a sak hkrung hkawm sa lam hpe galai shai ya lu ai gaw, Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e mung e, matut na, tinang a hkye la Madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu a madun ai lam hta e sak hkrung hkawm sa rai nna, kabu gara shiga hpe htawn tsun ai, sakse hkam ai, sak hkrung hkawm sa lam kaja ai hku rai na, tinang a makau grup yin kaw e ninghtoi kaja, jahtoi lu ai hpungjawng ma ni byin tai sa wa ga. Ya ndai lang hta mung e kalang mi bai, mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. N hkru n shawp ai akyang alai ni yawng hkra hte hpe tawn kau da nna, Madu Yesu Hkristu hpang hte gwi gwi hkan nang ai Shawlu a lam hpe anhte ni sharin hkam la lu sai. Ya ndai kalang mi bai, akyang alai n kaja ai, n hkru n shawp ai hku rai na, sak hkrung hkawm sa chye ai ma langai a lam hpe bai matut sharin hkam la ga. Lani mi na ahkying aten hta wan hkru ai, makau grup yin kaw na ni mung, dai nta hpe sa karum ma ai. Rai timung, wan gaw grau na sawng wa ai, wan sat ai hpung kaw na masha ni mung grai sa karum rai na, wan sat karum ma ai. Dai ahkying aten hta ntsa ahtap kaw na nsen na ai gaw, hpa baw ta nga jang, anu wa ni hpe naw hkye la myit law, anu wa ni hpe naw hkye la myit law, nga nsen hpe wan sat ai hpung kaw na masha langai mi gaw na ai ahkying aten hta, aw, ntsa ahtap kaw na nsen she rai nga hka, nga na ntsa ahtap hte lung wa ai. Dai shaloi wan shinglet ni mung grai sawng taw nga ahkying aten re. Dai yang she, dai wan sat ai hpung kaw na masha langai mi gaw hpa baw sa lu ta, sa mu a ta nga jang, ntsa ahtap kaw kanu ma, kawa ma, ma ma rai na, marai masum hpe sa mu ai. Rai yang, wan sat ai hpung kaw na masha gaw, kalang ta marai masum hpe hkye la mayu ai rai tim, hkra hku mung n mai byin ai. Dai shaloi kanu yan wa gaw, nye kasha hpe naw hkye la rit, nye kasha asak gaw grau na ahkyak ai, nye kasha a asak hpe shawng hkye la rit nga na hpyi shawn ai marang e, wan sat ai hpung kaw na, la wa gaw kasha asak hpe shawng hkye ai hpang e he, kanu yan kawa hpe asak hpe hkye na matu shi dawdan ai. Rai tim, myit n pyaw hpa lam langai gaw, kasha asak hpe hkye la ngut nna, bai lung wa ahkying aten hta, kanu yan kawa gaw, dai kaw wan hkut a marang e, n sa n lu sa mat ai, sa chyat mat ai marang e, asak sum mat ai, ma langai mi sha asak hkrung ai. Dai ma gaw, Jun re, asak naw kaji ai rai tim, kanu mung n lu masai, kawa mung n lu masai, nta mung n lu masai, ma langai mi re. Dai rai majaw, makau grup yin kaw na, htingbu ni gaw, e, kanu mung n lu masai, kawa mung n lu masai, ndai ma hpe jahkrai ginra kaw she sa sa ga, nga na, jahkrai ginra kaw sa sa ai. Dai shaloi Jun gaw, a, ndai ginra kaw n pyaw ai law, nga na shi dai ginra kaw na hprawng pru mat ai. Hprawng pru mat ai ahkying aten hta, ma Jun gaw lam ntsa kaw e nga ai, lam ntsa kaw e yup ai, lam ntsa kaw e sha ai, ngut jang makau grup yin kaw na, muk seng ni hkan e muk ni hkan laku sha hkawm ai, hkan hpyi sha hkawm ai, gumhpraw ni hkan laku hkawm ai, n kaja ai, n kaja akyang alai ni hte rai na, kaba wa ai ma langai mi rai wa ai. Dai ahkying aten hta, n kaja ai bungli, n kaja ai akyang alai lama mi galaw dat shagu, shi dum nga ai ga si langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, kanu ayan na htet ai ga rai nga, Yesu n ra ai, nga dai ga si ayan na dum shingran mu taw, yang shi gaw, a, ngai ndai hku rai na sha, lam ntsa kaw e sak hkrung hkawm sa taw yang n mai sai, nye a shawng lam a matu ngai bungli lama mi galaw yang he mai na sai, nga nna, lani mi na nhtoi hta, ma Jun gaw, Lauban langai kaw e sa rai na bungli sa hpyi ai. Lauban wa e, ngai hpe bungli langai mi jaw rit. Nye a shawng lam kaja wa lu na matu, ngai bungli langai mi ra ai. Nye a n-gun atsam hte rai nna tam hkyem la lu ai ja gumhpraw hte nye a shawng lam matu ngai madi shadaw na bungli langai mi ra ai. Dai re majaw, ngai hpe bungli langai mi jaw rit, nga na Lauban wa kaw hpyi ai. Shaloi, Lauban wa gaw, E, rai sai, ya ndai ahkying aten hta, anhte bungli kaw mung, shi laika hkan garan ai bungli galaw ai masha langai mi ra ai. Dai re ai majaw, shi laika garan ai magam bungli galaw yaw nga na, Majun hpe tsun ai. Majun mung bungli lu masai. Shi dai bungli kaw grai kabu ai, grai pyaw ai. Hpa majaw ta nga jang, tinang lu ai n-gun atsam hte rai nna, bungli hpe galaw ai loi, dai bungli kaw na lu ai ja gumhpraw hte shi lu ai sha ai, grai pyaw ai. Grau na pyaw ai gaw, Landan ngu ai mare kaba hta lu su ai nta kaw mung shi laika hkan sa ai, matsan ai nta kaw mung shi laika hkan sa ai, magam bungli hpe galaw lu majaw, grai pyaw ai. Rai tim, shi ndai zawn e shi laika hkan sa ai hkying ten hta, shi a bu hpun mawn sumli ai lam, shi a akyang alai, shi a arawn sadang ni hpe yu rai na, matsat ai ni mung nga ai, yu kaji ai ni mung nga ai, shi a myi man nsam ni hpe yu rai na, matsan dum ai ni mung nga ai. Lani mi na ahkying aten hta, Majun gaw shi laika hkan garan ai ahkying ten hta, hpaw mi num langai mi hte shi hkrum ai. Hpaw mi num dai gaw si du jan rai nga ai. Lani mi shi ndai shi laika hpe hkan sa ai hkying ten hta, dai hpaw mi num nta kaw du ai hkye shi laika garan hkru ai. Dai yang hpaw mi num langai gaw shi hpe yu matsan dum rai nna, "Ma e, na nu yan nwa gaw gara kaw na ta? Nta gaw gara kaw ta?" nga nna hpaw mi num gaw san ai. Shaloi Majun gaw, "Anu yan wa gaw n nga masai, nta mung wan hkru na n nga masai, ya ngai hkrai re," nga nna tsun dan ai ahkying ten hta, hpaw mi num gaw grai matsan dum rai nna, shi a myi man nsam gaw mung myi hkrap myi pri hte rai nna grai matsan dum ai. Hpaw mi num gaw, "Ma e, nang anhte hte rau ndai dum nta kaw n kam nga ai i?" ngu nna san ai. Shaloi Majun gaw mau mat ai. "Ndai zawn rai hkyik hkam la ai dum nta kaw nga na matu ahkaw ahkang jaw ai majaw grai mau mat ai." Dai Majun gaw san ai, "Ngai zawn rai matsat shabat ai ma hpe nanhte dum nta kaw nga shangun mayu ma ni?" nga nna san ai. Hpaw mi num gaw, "Nga shangun mayu ai. Madu Yesu Hkristu gaw masha shagu hpe tsawra ai. Matsan mayan lu su ai ma n ginhka ai. Masha shagu hpe tsawra ai. Nang hpe mung tsawra ai. Anhte nta masha ni mung nang hpe tsawra ai. Dai re ai majaw, ndai nta kaw nang hpe nga shangun mayu ai," nga na hpaw mi num gaw tsun ai. Dai jang, Majun gaw grai pyaw mat ai. Shi zawn re tsawra myit hpang gara ai ma langai mi hpe tsawra ai masha naw nga hka, nga na grai kabu mat ai. Dai yang, shi dawdan sai, "Ndai nta kaw ngai nga na, ndai nta kaw ngai nga na sai," ngu na, shi gaw pyaw mat ai. Dai nta kaw gaw shi nga ai hkying ten hta, Majun gaw grau na pyaw gaw, dai si du wa gaw, makau grup yin kaw na masha ni hpe shaga rai nna, laban shani hta Karai Kasang a mungga ni hpe garan kachyan ai, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe sakse hkam chye ai dum nta masha ni re. Shaloi shi gaw ndai nta kaw grau pyaw mat ai. Rau ai ahkying aten hta nta bungli galaw ai, jasan jaseng magam bungli galaw ai, grau nna, hpaw mi jan wa mung, si du jan wa mung, hpa baw galaw ta nga jang, laban shani rai sai i nga jang, makau grup yin kaw na ma ni hpe shaga rai nna, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe htawn tsun ai sakse hkam ai magam bungli hpe galaw ai. Grau na Jun pyaw gaw, Madu Yesu Hkristu a lam hpe law law sharin hkam la lu ai majaw, ndai nta kaw nga pyaw hku re. Madu Yesu Hkristu a mungga ni hpe grau hpang gara wa ai marang e, lani mi na ahkying ten hta Majun gaw, Lawpan wa kaw e sa nna, si du wa kaw e sa nna, "Ngai hpe Madu Yesu Hkristu a lam hpe law law tsun dan rit, law law sharin ya rit," nga nna tsun ai. Madu Yesu Hkristu a lam hpe sharin hkam la na matu shi grai hpang gara taw nga ai, Majun rai wa ai. Shaloi, si du wa gaw, yubak kap ai shinggyim masha ni yawng n hkru n shawp ai hku rai nna sak hkrung hkawm sa chye ai shinggyim masha ni yawng, n kaja akyang alai lyen hte sak hkrung hkawm sa chye ai ni yawng hpe, yubak ngarai kaw na hkye mawai shaw la na matu, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa e si hkam ai, ngut ai hpang, masum ya ngu na nhtoi hta e hkrung rawt nna, yubak kap ai shinggyim masha ni yawng hkra dai hpe sumsing mungdan hte woi wa lu ai, hkye la Madu Yesu Hkristu re ngu nna tsun dan dat ai ahkying ten hta, ma wa gaw grau na kabu mat ai. Madu Yesu Hkristu a mungga hpe hpang gara ai, chyi du wa tsun ai marang e, hkye la Madu hpe mung shi hkam la lu sai, grau na kabu mat ai. Chyi du wa gaw laklai ai ga san langai mi san ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, Ma Jun e, ya ngai nga ai dum nta, wang, sun ni yawng hkra hte hpe ngai nang hpe jaw na, Madu Yesu Hkristu hte nang ndai sutgan arung arai ni hpe i, nang i galai gwi ai rai, nang i ra ai rai, gara mahtang hpe nang lata la na, ngu nna chyi du wa gaw san ai. Dai shaloi Ma Jun gaw, A, ngai ndai nta ni hte, ndai sumwang ni hte la law, ngu na shi mahtai jaw ai. Dai shana hta e, Ma Jun gaw grau na myit ung ang ai hte hpa majaw, sudu, ndai si du wa ngai hpe ndai ga san san a ta? Ndai sutgan arung arai ni hte Madu Yesu Hkristu hte hpa majaw galai shangun a ta? Galai nga a ta? Nga na shi san ai ahkying ten hta, shi dum hprang mat ai lam langai gaw hpa baw ta nga jang, aw, Madu Yesu Hkristu hpe lu yang, lam yawng gaw hpring tsup nga sai. Ndai sutgan, ndai lamu ga ngu ai gaw n grin nga hka? Agrin nga ai Yesu Hkristu hpe lu la sai yang gaw, yawng hkra gaw hpring tsup sai rai nga hka, nga na shi dai gaw dum hprang mat ai. Hpang jahpawt, si du wa kaw sa na, si du wa e, ngai mahtai lu sai. Ndai arung arai ngu ai gaw hten za chye ai, mat mat chye ai. Rai tim, Madu Yesu Hkristu ngu ai gaw agrin nga ai Madu re, hkye la Madu re, ngu nna shi dai gaw dum hprang mat ai hte sakse hkam ai. Yesu Hkristu hpe ngai hpa hte mung n lu galai sai, nga nna tengman ai mahtai hpe si du wa hpe jaw ai. Dai shani kaw na Ma Jun gaw, shi a n hkru n shawp ai akyang alai ni yawng hkra hte hpe tawn kau da nna, kaja ai sak hkrung hkawm sa lam hte galai shai ai Ma Jun langai mi byin wa ai. Ma ni, anhte Shawlu gaw grai n hkru n kaja wa rai timung, shi galai shai mat wa ai. Shaloi e, myit ningnan lu la arawn alai ningnan hte e, sak hkrung lam ningnan hkaw e, mai kaja lam magam amu hpe galaw hpe anhte shangun la ngut sai. Jun a lam hpe mung anhte ni gaw mai kaja de bai du mat wa lam hpe anhte shangun la ngut saga ai le. Dai majaw, anhte ni myit dingsa ngu ai gaw, arawn alai dingsa ni hpe e tsun ai rai nga ai re. Ya Shama gaw nanhte hpe e laika langai mi madun na, myit dingsa hte myit ningnan hpe lata la ga, ngu ai re ai. Ya anhte ndai kaw e Shama ga yan manga hpe madun na rai langai, lagu sha chye ai. Yu ga, lagu sha ai ngu ai bungli gaw, anhte ma ni i lata na ga ta? N lata ai. Okay, kaja sa, lahkawng, gam jaw gam ya chye ai, gam jaw chye ai, manang hpe garan kachyan ai, muk lu jang muk garan sha ai, ndai rai nga ai re. Dai majaw, ya ma ni a myit hta mung gam jaw chye ai ngu ai hpe e, lata la na re ngu hpe kam ai re. Masum, tsawra myit rawng ai. Myit yu ga, anhte tsawra myit rawng ai gaw, kaja ai i, n kaja ai i, myit dingsa i, myit nnan i. Okay, anhte tsawra myit rawng ai hpe anhte lata la sai. Dai re majaw, tsawra ai ngu ai gaw, lai wa sai ten hta e, tinang a kanau ni, manaw manang ni, kanu kawa ni, sara saranum ni hpe nau n lu tsawra kau dat ai aten gaw anhte nga na re. Rai nna, anhte ni arawn alai ningnan hta gaw grau nna tsawra ai hte gawgap la sa na re ngu na kam ai re. Mali, manawn masham chye ai myit masin hpe anhte pyi lata la na. Ok, n lata la ai, manawn masham ai ngu ai gaw, n kaja ai arawn alai myit dingsa re majaw gaw, anhte n lata la sai re. Manga, karum ningtum chye ai. Anhte myit yu ga, karum ningtum chye ai myit masin hpe i lata la na. Ok, lata la sai, grai kaja ai. Karum ningtum ai ngu sai hte na gaw, tinang a kanau ni hpe karum la ai, kanu kawa ni hpe karum ai, makau grup yin hpe i, manaw manang ni hpe karum ningtum ai ngu ai ndai gaw, grai kaja ai re majaw gaw, dai ni anhte sak hkrung hkawm sa lam hta mung, arawn alai sak hkrung lam ningnan hpe anhte ni gaw yawng chye lata la na sai re, lata la ai lam hta rai timung, n shut sa na re ai ngu hpe shaga kam ai re. Anhte ni Karai Kasang a laksan chyeju a marang e sha, online hpung jawng sharin ai lamang hpe kabu gara hte shangut shakrit la lu sai, Karai Kasang a chyeju rai nga ga ai. Dai hte maren ya dai hkying ten daw hta, anhte ni a sharin lamang sharin la ngut sai hte maren, Karai Kasang hpe chyeju dum chyeju shakawn ai hku nna, anhte ni Karai Kasang lata de anhte ni akyu hpyi ap da ga. Karai Kasang Wa e, chyeju dum ga ai, Karai Kasang Wa laksan chyeju a marang e sha, anhte ni a na hpung jawng sharin ai, online hku na sharin ai lamang hpe angwi apyaw hte shangut shakrit la lu saga ai Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Karai Kasang Wa e, ndai hpung jawng sharin ai online lamang hta, Karai Kasang Wa laksan chyeju a marang e sha, shang lawm ap nawng daw jau gun hpai nga ai sha sha ni yawng a ntsa hta rai timung, ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju ni hpe Karai Kasang Wa hkam la shangun ya nga ai re. Matut nna anhte ni a online sharin ai hpung jawng lamang mahkyen hta rai timung, matut nna Karai Kasang Wa shaman ya nga ai re. Galaw sa wa magam bungli shagu hta Karai Kasang Wa hpung shingkang shadan shadawng ya nga ai re. Anhte ni a na ndai sharin ngut ai ndai gaw, ndai kaw hpring mat ai n rai u ga, ndai hpe matut nna hkaja hpaw nna, anhte ni madat hkam la ai, online hku nna anhte ni matut nna hkaja sa wa ai, yu n-gun jaw sa wa ai ahkying aten daw hta, dai chyoi pra ai Wenyi gaw lam woi matsun madun nna, anhte ni a myit masin hkumhkrang wenyi hpe galai shai shangun ya nga re. Sak hkrung lam ningnan de ngu ai hte maren, ndai hpung jawng sharin ai lamang mahkyen a ga baw hte maren, anhte ni gaw kaja wa nan sak hkrung lam ningnan de du pru wa lu na matu, anhte ni hpe lam woi bau rawng bau sun kaw ga ya nga rit, Karai Kasang Wa shaman ya nga rit, anhte ni a na hkam la lu ai ahkying aten ni hte galaw la lu sai chyeju ahkying aten ni hpe chyeju dum chyeju shakawn let, dai Madu Yesu Hkristu mying sangkam de akyu hpyi ap da ga ai law.